Kabungwe kena kake katulutsa ripoti. Malawi ili pa namba 7 mu Africa ngati dziko limene kwenda bwino pa chuma komanso democracy. A Chakwera alandira mphotho ku Israeli ngati president amene akuyendetsa bwino dziko. Koma mukabwera ku Malawi kuno anthu akulira ndi njala, umphawi, kusowa kwa ntchito, katangale komanso katundu akungokwera pasika. Mbuyomu tinali ndi Bingu anayendetsa bwino dziko. Majority ya Malawi imamukonda koma azungu ankadana naye chifukwa amakana zopusa. Anamuuza gwese kwacha anakana. Anamuuzanso kuti avomereze maukwati amuna okhaokha anakananso. Mapeto ake anampanganira ndi kumuononga. Lazarus Chakwera akuyamikidwa ndi atsamunda chifukwa ndi papeti. Anamuuza gwese kwacha analola. Anamuuzanso kuti avomereze mathanyula. Anambwesera katemera mbirimbiri kuti azibaya anthu ngati ziweto analolanso. Ngati akumuyamikira kapena kumpatsa odi, zifukwa zake ndi zimenezi. Pamene ndikuona pano Amalawi akulira ndi kukuta mano, palibe chimene chikuyenda. Mukazungulira malijoni onse, majority ikumudandaula president ameneyu chifukwa wakweza chilichonse pasika. Mbewu ya chimanga hybrid 5 kg 25,000 kwacha, 50 kg 250,000. Anthu akulephera kugula fertilizer 100,000 ndi akwanisa kugula mbewu ya hybrid 250,000. Apa pativomereze kuna kuti ulimi wa makono wa hybrid walephereka. Anthu tsopano azidalira loko lemweyo. Mu nthawi yakamuzu azungu ankana kuti ku Malawi kuli democracy. Komatu anthu amanjatidwa detention without trial, kumangidwa nyakula, kuponyedwa kung'ona komanso kuphedwa. Ankatiuza kuti Malawi linali dziko lolemera, koma umphawi unali ponseponse. Anthu amadya nsima ya madeya ndi otherere. Majority imagona nyumba za maudzu. Maphunziro ngakhale zipatala zinali zofoka. Kamuzu ndi anzake amati akadwala amapita ku South Africa. Ku Malawi kunalibe zipatala zabwino, even private. Mwayi wathu hospital ija inabwera mu nthawi ya democracy. Ana fofolo amaphunzira zopepera akuti parts of grasshopper. Mayiko anzathu parts of grasshopper ndi subject ya ana standard 5. Koma ku Malawi kuno mu nthawi yakamuzu amaphunzira ana fofolo. Munthu wamkulukulu amapita kukatenga degree chifukwa cha subject ya grasshopper ndi gulankulu. Lero technology kutivuta chifukwa kamuzu amatiphimba m'maso ndi kumatiphunzitsa zinthu zopanda ntchito. Pamene anzathu aku China amaphunzira parts of laptop, parts of desktop ndi zina zotero, ife kuno tali busy kuphunzira parts of trees, parts of grasshopper, parts of insect ndi zina zotero. Mu nthawi imeneyi Africa yonse imadanda atsamunda aku South Africa, koma kamuzu anapita komweko 1971 kukacheza kwa 5 days. Atsogoleri achikuda anakwiya naye mkulu ameneyu mpaka Malawi inkafuna kuchotsedwa mu bungwe lija ku Africa limene limatchedwa kuti Organization of African Unity. Ngakhale panopa mukapita ku South Africa, anzathu achikuda akakumbukira nkhani imeneyi amakwiya nafe. Tinawachita betray mu nthawi imene amenyera ufulu wawo. Pamene Queen Elizabeth anabwera ku Malawi kuno, maskini onse opempha ntawuni anachotsedwa ngati njira imodzi yofuna kumpusisa Queen kuti Malawi analolemera. Timaziona zimenezi zimachitikanso ku Rwanda. Mulendo olemekezeka kamabwera, masikini ndena onse amasanza amamanga ndi kukawatsekera ku malo ena otchedwa chikondo. Boma limachita zimenezi
kuti anthu aziona ngati Rwanda ndi dziko lolemera. Anthu ambiri amatiuza kuti kumeneko kuli democracy, koma zona zake on the ground sizimenezo. Paul Kagame amathandiza azungu kuba miyala ku DRC, ndi chifukwa chake amamteteza. Chakwera akuthandiza kupha ndalama yakwacha ndi kupangisa US dollar kukhala yamphamvu, ndi chifukwa chake akumantama komanso kumpatsa awodi. Zimene tikuona lero kumapasidwa awodi mapresident olephera sizachilendo. Siad Barre wa ku Somalia ankatamidwa ndi America ngakhale na dictator. Ku Malawi kuli mavuto, chitetezo kulibe, mfuti zikupezeka paliponse, komanso anthu akuphedwa mwachisawawa. Marefugee akalowa dziko muno, tili ndi marefugee ambiri, ena aku Somalia, DRC, Rwanda komanso Burundi. Iwowa akalowa dziko muno amakhala ndi refugee status, samaloledwa kukhala ndi passport. Koma chimene tikuona masiku ano, Abanyamulenge ochokera ku DRC amene alowa dziko muno ngati marefugee akupezeka ndi mapasipoti aku Rwanda. Kodi akuwatenga kuti? Intelligence yathu komanso Ministry of Homeland Security akudziwa zonsezi, koma angolekerera. Akuluakulu ndi manena mobwerezabwereza, sizingatheke munthu kukhala refugee ndi kupezekanso ndi passport. Izizi ndi zigawenga zimene zimalowa dziko muno ngati marefugee. Patsogolo pake akakhazikika amazemba ndi kukatenga mapasipoti ku Rwanda. Anthu amenewa tikuwadziwa, amapezeka mtawunimu kupanga mabizinesi, mayina awo alipo. Mukapita kuzomba kuli Mr. Gerard, nzika ya ku Rwanda imene ndi pasipoti ya ku Uganda. Zikhale ng'oma akuwadziwa anthu amenewa, koma amampasa ndalama kuti asapange dipoti. Anthu amene akupangidwa dipoti ndi marefugee osalakwa, koma amene ndikunena pano marefugee komanso andi passport sapangidwa dipoti. Why? Malamulo aku Malawi amayenda momveka bwino kunena kuti refugee samakhala ndi passport. Zikutheka bwanji anyamata Kagame akuti Rwandan diaspora RPF cadets kumapezeka ndi mapasipoti aku Rwanda, at the same time akutuza kuti ndi marefugee aliso ndi refugee status? Timapempha boma Chakwera komanso zikhale ng'oma afufuze zinthu ngati zimenezi, osati tikanena muyambe kumatipezera milandu ya defamation. Aliyense amene anabwera mdziko muno ngati refugee komanso andi passport ya Rwanda apangidwe dipoti, ndi maejenti a Kagame ofuna kumapha anthu mdziko muno. Boma lisakomedwe ndi 2.5 billion. Abanyamulenge amene akuwa m'Malawi muno ndi anthu opsa. Mukamamva M23 ini yake ndi amenewa. Ma AK47 amene akupezeka mtawunimu akulowa ndi zigawenga zimenezi. Akuluakulu a boma akamanga zopusa azindikire kuti mawa adzayimbidwa mlandu. Mukamagulisa chitetezo ndi 2.5 billion muzidziwa kuti dzikoli silakogwanu. Levente Beria anali munthu wamphamvu kwambiri ku Russia, anali nduna ya Stalin komanso mkulu wa polisi. Anamanga anthu detention without trial, komanso ena mamiliyoni anaphedwa. Koma 1953 atamwalira Stalin anagwidwa ndi asilikali ndi kuphedwa pa milandu yosiyanasiyana. Mwachitsanzo 1941 pamene Russia imamenya nkhondo ndi Germany, Beria ankafuna kupereka Kaliningrad ndi Moldova m'manja mwa Hitler. Panopa azikhale ng'oma kumalandira 2.5 billion kwa Kagame ndi kumagulisa marefugee osalakwa. Nthawi imeneyo 1941 Levente Beria amalandira ndalama kwa Hitler pofuna kugulisa Kaliningrad komanso Moldova. Anthu anangona ndi maso koma sanayankhule, chifukwa mkulu ameneyu anali ndi mphamvu. Amachokera ku Georgia kumenso kunali kwa Stalin, ndi anthubi amachita mantha kuti tikangochita chibwana ndi kuti tiphedwa. 12 years later Stalin anamwalira, asilikali anamugwira ndi kukatseka ku ndende.
anamuzenga mlandu umenewu wa 1941 ndi kumugamula kuti akaphedwe. Pomaliza pake anamuombera ndi futi pamutu. Umenewu unali mwezi wa Disemba 1953 ndipo mtembo wake unotchedwa pamoto. Limeneli likhale phunziro kwa onse amene amazitenga ngati kuti akwera pasana njovu. Mukamagulisa Malawi pa mtengo wa 2.5 billion, muzikumbukira kuti ku Russia kunali Levente Beria amene akafuna kugulisa Kaliningrad komanso Moldova, anaphedwa ndi kutchedwa pamoto.